Nagbuya sa mainit nga mga pahayag si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte batok kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa iyang speech sa Rage Coalition for Mindanao, ginsiling ni Duterte nga ginbalik sa administrasyon ni Marcos ang droga, kriminalidad kag korupsyon. Gintawag man niya sa Presidente Marcos nga mong matuod nga mastermind sa mga anomalya kag isu sang korupsyon kag hindi si House Speaker Martin Romualdez. Ginpakamalaot man sini ang tuyo para sa isa ka constitutional assembly nga intensyon nga palawigon ang termino sa mga nagapungko sa mga politiko kalakip na diri ang mga kongresista. So kay Duterte madugay na niya ini nga paandam bago pa man ang midterm elections. Ginsiling niya nga hindi luyag magpanaog sa pwesto ang mga leader sa buong bangod sa kahadlok nga mapreso. Kayo, mga leader kayo sa lugar nyo, if you allow looting of, public funds, then that is because you allowed it. If you do not allow it and you have strict policy against corruption, hindi talaga mangyayari yan. Ang problema, sabi nga ni Martin Romualdez, hindi siya ang mastermind. And sino yung leader? Sino yung ulo ng Pilipinas ngayon? Si Marcos. Pero kabalo mo, unsa ka bogo gani si Marcos ba? Bogo gyud. Ana. Bogo gyud. Wala tayong magagawa. Oh. Pag may nangyari, wala tayong magagawa. Kaya natigpan nyo. Limpyo tayo ng white powder dire. Usa chinchanso, ilong.